Хадубги гьаб сентябралъул заман бугелъул, цинги гьаб школалъул цӀалиги, цинги параллельно мадрасалъул цӀалиги, кӀиябго цӀалиде кӀвар кьезе ккела. Цинги гӀелмуялъул хиралъи нилъее балъгояб жо гуро. ЦохӀо кӀиго хӀадис бицине гьелъул хӀакъалъулъ. Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, щив чи вугониги жинца гӀелму тӀалаб гьабун, гьев чиясе гӀелму тӀалаб гьабулеб бугогӀан заманаялъ мунагь хъваларо. Цинги гӀелму тӀалаб гьабулеб бугеб заманаялъ гӀагицин абулеб гьечӀо, أيام حياته, гӀумруялъул къоязда жаниб гьесие мунагь хъваларулан. Гьелдаса кӀудияб хиралъи цоги щиб букӀине рес букӀунеб? Мунагьазул цӀурал чагӀи нилъ. Гьеб хиралъи гӀеларищ? Гьале цинги рухӀ ун хӀинкъун рукӀуна нилъ, ракъун хутӀилилан, мискинлъилилан, ризкъи щоларилан. Цинги аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, щив чи вугониги жинца гӀелму тӀалаб гьабун, Аллагьас тӀаде босула гьев чиясул ризкъи. Нилъер умумузулго абилеб гьечӀищ, цинги гӀелму тӀалаб гьабулев чиясул мукъулукъида хур бекьун букӀунин абун. Гьедин хӀадисаздаса бачӀараб жо букӀуна, абиялги гӀадада ругел жал рукӀунаро. Цинги гьединлъидал школалдеги мадрасалдеги лъималги ритӀе, гьелги рацӀцӀа-ракъадго ритӀе.